Este hábito tan común puede estar deformando tu mandíbula y lo haces todos los días sin darte cuenta. Muchas personas pasan horas al día con el cuello inclinado, la mandíbula apretada y respirando mal. ¿Te suena familiar? Este pequeño gesto, como mirar el celular hacia abajo o masticar solo de un lado, genera un desequilibrio brutal en tus músculos faciales. A largo plazo puede cambiar la forma de tu cara. No, no es broma. Lo veo todos los días en consulta. Gente joven, con dolores, clic al masticar, rostro inflamado, y todo por hábitos como este. La solución: reeduca tu postura, entrena tu mandíbula y empieza a ser consciente de cómo usas tu cara. La buena noticia: sí puedes revertirlo, pero solo si actúas a tiempo. Ahora dime en los comentarios, ¿cuánto tiempo pasas al día con el cuello hacia abajo y los dientes apretados? Sé honesto. Te leo. Comenta tus hábitos más frecuentes.